Ur souezadel meus evidor. Diom da vele. Atatudou et evit Halloween et kinnig an deor ar ekipe ispicial war an tem Harry Potter. Awene don bet gant gastronomik. Neuze gredvo ar pat a citrouille. Don deiz. Evit an aozenou, red e vo deoc'h kaout 310 a pevarugen gram kistin, ur potimarron, pevar aval, pevarugen gram amande, an 150 gram sucre, un tamm ganel, diou loyad braz mel, un nu, hag un toaz bresk. Evit deski penaos en ober, sellit ouzh ar video diwezhañ. Lakit ar form da domand da ganderez a pevarugen. Troret ar potimarron e daou a tenit ar grenioù zo barzh. Dibluskit an ezan, diwalit dobiziet en ur c'hober. A trorit e dinsou. Da c'houde, grit ar memeustra gant an avalou. Tu zo deoc'h mirout plus qu'an avalou. Bremañ, teuzit an amande barzh ar bemañ. Hag ouzhpennit an dinsou potimarron hag avalou hag ar sukr, meskin mat. Noskit da boazan war d'an etre e padugen minuten, en ar meskan bep an amzer. Da c'houde, ouzhpennit ar c'hristin, ar mel hag ar ganel. Laoskit da boazan c'hoazh e pad 10 minuten, betek ma yotfe ar meskach. Setu, preste gwarnisadur ar pat a citrouille. Bremañ, lakid an toaz e stum ront toubihan. Torrit an nu a basit an ehan. Gant ur guispont pastezerez, lakid un tamm un emet war bordou a rontou. Gwarnisit gant ar meskach potimarron hag avalou, a serrit gant ur ront all. Redez oud an mad ar bordou evit manez a feke kuit ar gwarnisadur. Grit-se, betek mo peus ket mui a douaz. Hag evit e chui, lifran an holl pat a citrouille gant an u. Bremañ, fornan an ezo e pad 30 minuten. Ha setu ar pat a citrouille evel ma vefemp e geran breoù. Bremañ neus met da danva alik pouzerezmañ, kad an vat dar. A deoc'h d'ar c'hoari bremañ. Ken a rentañ!